Tacipta dalam até tanyoe maséng-maséng, kita cinta terhadap para pencinta kebajikan. Siapa pun mereka, dia itu saudara kita. Nah, mungkin bak watée-watée laén treuk, na watée tasaweue dayah pulan. Nah, tajak silaturahmi. Talakée doa lé geutanyoe bak gurée geutanyoe nyang tuha-tuha nyan. Nah, tanyoe meudoa droe tapeugah akai. Meunan sit lôn uroe nyoe, lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh. Ilôn na dua krek doa lôn lakée bak ureuëng droeneuh. Neumeudoa keu lôn beuseuhat lôn. Nyang keudua, neumeudoa lôn beugét akai lôn. Nah, bék neumeudoa beukaya. Sabab nyang neumeudoa beukaya, keu lam tée tanyoe beureh teuh. Nah, nyang tameudoa lé geutanyoe beulagée doa Rasulullah. Ahsin khuluqi. Allahumma ahsin khuluqi. Ya Allah, baguskan akhlakku. Sebagaimana Engkau, ya Allah, telah membaguskan budi pekertiku. Dan ka lheueh tangieng, nyoe lagée Abon Tanjongan peugah. Mandum kubeue peureulée keu kubang. Seulama po kubang hana geupeugét aturan keupada kubeue keumubang. Dan kubeue nyang keumubang teuh peureulée hana pat kaôn. Ha, bak jalan ipa nyang kubeue dum teungoh jak-jak. Tahôi lé geutanyoe keumubang, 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 hana droe tée lom. Dan kubeue keumubang jih bak kubang, bak droe keumubang, bak ata thot. Na neungieng kubeue keumubang, nyan ateueh ibeudôh lé, ateueh ibeudôh bak keumubang nyang inak meurot lom, itoh ék, itoh iek bak jih éh. Nyan treuk ateueh iwoe keumubang lom, icôm bak ék droe. Nyan meunyoe teukeudi ka iéh gob bak teumpat iek jih, nyan hai keumubang lé, salah-salah si peuke. Meunan sideh. Ha, nyan keu sebagai kon bahasa sindiran. Itu adalah bahasa perbandingan. Orang yang belajar agama, pasti dia akan mau belajar selama tempat yang dia belajar senantiasa bisa membawai ketenangan kepada dirinya. Sibatat-batat ureuëng Islam watée geumeunikah gak beuet. Daya geuh ka nikah, walaupun lheueh nyan trok masalah lom. Ha, nyan ureuëng teuka geuneuk meunikah nyan ka geumeungon ngon nunggu. Ha, teuka beungai jakrong han timang. Ha, hai nyan uroe nyan phon, nyan kupiah juga baru siat. Ha, ya meungon-meungon nunggu imu, meungon nunggu nyoe, meungon jih, ata nyan rukun iman meudumbo. Meunikah teungoh meungon, rukun iman na meudub lah. Ha, tanya rukun Islam, doa kunut pat tapeucah, bak seumayang teuh. Ha, sabab geutéh lé kawaken treuk. Ijak anggu, nyan teuh ijak phon nyan seutèl kubang bupah, nyang riwang lom teuh. Tapi meunyoe uroe phon keumubang langsong teukeujot ngon cangguek, nyan ijak lé. Ha. Meunan cit lé geutanyoe. Geutanyoe nyoe teutajak beuet ataupun tajak ék-ék beuet kan hana mandum gurèe nyang paih ngon geutanyoe. Nyang geupeugah kitab nyan, teutapi lé geutanyoe kan tapiléh-piléh gurèe. Meunurot kubang droe teuh. Meunurot cara droe teuh. Ha, meunurot hal pribadi droe teuh. Ureuëng watèe geuneuk meunikah, gobnyan butuh terhadap ilmu agama, maka dia akan hadir untuk belajar ilmu agama. Gobnyan hana geumeunikah gantoe ipudrop. Ada ipudrop geujak sinoe bak teungku. Lé ipudrop nyan geujak gata nyan. Na sah aku nikah lom. Na payah aku meunikah lom. Nyan titrok geu uroe nyan, ci peugah bupah. Maka jadilah kita sebagai penggerak untuk kuatnya ilmu agama. Jangan lagi ada saling menyalahkan. Misi geutanyoe, putra, ingin membuat perubahan baru dalam kehidupan geutanyoe demi generasi kita ke depan. Jai that teungku aneuk miet nyang hana soe tanggong jaweueb bak jalan. Bèk neupeudaleh-peudaleh keu gob. Meunyoe droeneuh meungon ngon lôn, jangan pernah engkau termasuk orang yang menyalahkan orang lain. Bèk. Salah tupo aneuk nyoe ma hana tanggong jaweueb, yah hana tanggong jaweueb. Bèk. Kenapa? Mereka juga tidak memilih kehidupannya demikian. Itu kehendak Allah. Tugas kita selesaikan kehidupan mereka. Kalau kita ingin diselesaikan masalah kita oleh Allah. Nyoe sama-sama tameungieng-ngieng, sama-sama tameukalon-kalon. Insya Allah, tanggai 4, malam Sabtu, Sabtu ikeue nyoe, treuk lôn bri thèe balek, lôn undang ureueng droeneuh mandum, bèk na nyang hana hadir, Pak Ketua. Tanyoe akan taseurahkan kitab baru seala kadarnya bagi para yatim piatu, fakir miskin yang ada di Rohul Mudi. Ha, nyang bèk na tanyong mai kamoe putra mumè Abiah, na payah ba sapeue. Nyang keupingin lôn, adik-adik tanyoe nyan, adik-adik tanyoe nyang ubit-ubit, nyang ubit-ubit nyang na i dayah, awaknyan merasa nyaman. Rupanya masih banyak abang-abang yang peduli terhadap kami. Nyan sagai nyang peureulèe. Jadi, titrok ureuëng droeneuh na seumangat bagi awaknyan. Jadi, meunyoe aneuk miet nyoe hana tapeuduli, nyoe donya nyoe reuloh aju-aju. Seublah-blah gadôh piôh geutanyoe phan. Nyang beuneubeudeh, gadôh palang, gadôh lampu, pion-pion kumah hai. Ha, nyan meunyoe teukeudi awaknyan hana aman. Maka tugas geutanyoe uroe nyoe ramé-ramé, nyan aneuk miet nyan peuseulamat. Nyan hidayah kan ka na mandum. Hanya 0% yang baru tertangani. Masih cukup banyak ribuan nyawa umat Nabi Muhammad yang hidupnya tidak ada yang mengarahkan dalam kebaikan. Kalau mereka tak terselamatkan, jangan pernah bermimpi kita akan bisa hidup aman. Dah na yue ai keu polisi yue. Nyoe yue ai keu polisi, hana bloe sabé lé. Hai ceumeucu lé, sabab yue ai keu polisi. Karena al-jahlul jasur, orang yang bodoh itu pasti dia sangat berani dengan kejahatan. Ata kali peubuet kejahatan ka bangga jih. Malam baroe ban lheueh, teungoh beungoh itamong lom. Di ilah daya meutrok lom. Hana pikiran pih ilawan. Meunyoe teukeudi, meunyoe memang para pancuri, para penjahat-penjahat nyoe yue keu polisi, hana irampok rumoh polisi, ya? Rumoh polisi irampok. Maka itamong lam rimueng, rimueng-rimueng ikat. Nyan ban óh watée manusia ka jahat. Kenapa? Pertama sekali, mereka bukan kepingin, bukan kesenangan, tetapi itu adalah kebutuhan. Makanya, nyoe kan, meunoe je mantong, singkat jih uroe nyoe. Ha, nyoe karena jeuem pih ka lah, ya, ka poh 5. Ha, ulôn pih na perjalanan lom. Ha, teater. Ha, na acara santunan di Mbang. Ha, dari Mbang tu mungkin meunyoe awai tatreun. Ha, meunyoe mantong ék tameujaga tameukupi keumbali, meunyoe teukeudi hana ilôn pih. Ha, berarti lôn lakée idin treun di Mbang langsung keudéh u Langsa. Ha, karena acara, na acara bacut, na pengajian di Langsa, malam-malam singoh insya Allah baru tabalek. Dulu, ha, Islam bisa mendamaikan dunia. Adakah banyak para pekerjanya? Tidak. Rasulullah sebagai presiden, Umar, Utsman, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Itu sebagai kabinet intinya, tak banyak. Cuman lima orang. Dengan arahan langsung dari malaikat Jibrail, yang memberi instruksi penuh adalah Allah, Sang Pencipta semuanya. Terkadang-kadang Allah Ta'ala memberikan instruksi langsung kepada Rasulullah yang diistilahkan dengan hadis kudusi. Tetapi kalau Al-Quran itu wahyu sebagai pedoman. Yang ingin kita bicarakan, Muhammad itu anak yatim. Bahkan dia itu piatu. Beliau yatim piatu. Bukan manusia yang berada dengan pandangan dunia. Sehingga beliau itu selalu saja terhinakan dalam pandangan orang Mekah. Tetapi beliau keluarga besar, keluarga terhormat. Dengan pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau diangkat menjadi rasul. Di saat pertama sekali berdakwah, tak ada orang yang mau menerimanya. Tetapi karena kesabaran, karena tekad, karena menjunjung tinggi perintah Allah, akhirnya Allah Ta'ala hadirkan orang-orang yang bisa mendampingi dakwah beliau. Yang menjadi soalan sama kita, belum tentu orang yang dekat dengan kita, dia itu akan jadi sahabat. Hah? Awak mi ban moto lam moto, nyan ati boco ban moto droe, hana ban moto lam moto nyang jeuet gantoe keu ban moto jih. Ha, moto truk nyang ba ban moto kan peunoh ban mandum. Beureutoh ban truk hana nyang jeuet pakai óh watée boco ban droe. Terlalu banyak manusia dalam dunia ini, tapi tidak semua manusia itu bisa kita bermusyawarah isi hati. Nyoe uroe nyoe bék lé dawa tanyoe. Wa'mal mattafaqna, watruk makhtalafna. Di mana yang telah kita sepakati, jalani. Di mana yang belum kita sepakat, tak usah kita bertingkah maka duduk dan musyawarah kembali. Nyoe meunyoe nyoe tatem, insya Allah komuniti nyoe kuat. Ajak ngon-ngon geutanyoe untuk beribadat. Bèk tapaksa-paksa. Tugaih pakat sabé-sabé, amar ma'ruf nahi mungkar wajéb tanyoe jalankan. Rasulullah watèe geumé dakwah baroe jih geugalang keukuatan, nyang teumpat geumusyawarah Nabi peuet droe. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Man sahabat laén pun hana geupakèk, geupakèk. Tetapi ini adalah para panglima-panglimanya para sahabat. Komandan-komandannya. Rasulullah yang memberi instruksi. Maka droeneuh uroe nyoe ketua nyoe empat. Bèk le that ketua teungku lam kelompok. Dah hana demokrasi jih bak piléh ketua. Komunitas yang kuat, yang struktur dalam organisasi itu bukan demokrasi. Nyang hana cocok bang pecat. Tanyoe kan peureulèe ngon jeuet keu meukara droe. Hana payah ramé that ureueng. Dan hana that-that meuteumé ureueng. Selama mereka mau ikut dengan kebaikan yang sedang geutanyoe wacanakan, maka silakan bergabung. Walaupun mereka belum mempunyai kendaraan. Nyoe kendaraan nyoe keu merek sagai. Keu ngon tajak-jak. Aléh pih le hana tajak. Ha, keumeupat alamat mantong, ha, keumeupat alamat droe keudroe teuh. Rasulullah geumusyawarah peuet droe ureueng. Limong droe ureueng lam donya nyoe, limong droe Rasul, limong droe pekerja Rasulullah pertama, sahabatnya empat, bisa mendamaikan dunia. Ka hana peureulèe ramé that ureueng mah. Tapi meukompak. Dan di antara limong droe nyoe hana santeut mandum. Rasulullah sebagai pemimpin pilihan Allah, Abu Bakar punya sifat khasnya, Umar punya sifat khasnya, punya pembawaan, karakter. Saidina Utsman punya karakter, karakter pribadi. Dan Saidina Ali juga punya karakter. Na ureueng peugah, meunyoe ka jeuet keu tabiat hana pat lé ubah. Kana ureueng kheun-kheun, ureueng geukheun lé ureueng tuha, "Peue tapeugah haba ngon jih, aneuk manyak teulat han sép ulèe lahé." Ka tabiat droe jih meunan, ataupun aneuk manyak teulat geukoh taloe pusat. Nyan bahasa ureueng jameun. Meunyoe bahasa laén lom, awwalu kutubi'an. Kiban biasa meunan mangat, nyan kon hadih, kon ayat. Pakon lagèe nyoe roh keumarit? Mungkin adakah tabiat itu bisa berubah? Berubah. Kana ikheun ilôn bèk kapeugah ilôn masalah nyoe, ilôn ka lagèe nyoe droe ku. Ha, ilôn teugohlom, ilôn teuka lagèe nyoe geupeugah lé Allah Taala. Hanjeuet ku. Hanjeuet peugah meunan, karena nyan kan puna ni. Nyan kan arahan, nyan kan acuan. Kalau seandainya tabiat itu tidak bisa berubah, maka gagallah misi daripada Allah mengutus para nabi-nabinya. Kenapa nabi itu dilahirkan, didatangkan ke dunia? Untuk mengubah tabiat manusia. Kita umat Nabi Muhammad. Rasulullah bekerja berdakwah siang dan malam sampai dengan tutup usianya. Al-Quran dan hadis itu adalah satu kekuatan yang Allah Ta'ala berikan untuk merubah tabiat manusia. Ilmu agama bisa berubah karakter ureueng. Ilmu agama nyoe ék diubah ureueng. Beurangkaban batat ureueng, meunyoe ka geubri ilmu lé Allah, pasti ureueng nyan akan berubah. Dan ini tidak mudah kita dapatkan. Karena awal-awal iblis menjerumuskan manusia dalam kejahatan, maka iblis akan berusaha sekuat tenaga untuk menjauhkan hamba itu daripada ilmu agama. Karena iblis itu kuat that. Al-ilmu nurullah la yahdi illa man asi. Ilmu agama adalah cahaya Allah. Allah Ta'ala tidak akan pernah memberikan ilmu agama kepada orang yang bermasalah. Artinya orang yang berbuat maksiat, baik zahir dan batin. Kalau dia dapat ilmu tapi tak barakah, ilmu hana bermanfaat. Itu nyoe tajak beuet na, tajak beuet ngu. Teuma untuk ilmu yang bermanfaat nyoe kiban hi. Yang geukheun dengan ilmu bermanfaat adalah ilmu yang menambahkan rasa cintamu terhadap aturan Allah. Nyan nyang geukheun ilmu yang bermanfaat. Meujak beuet na mandum ngu. Tapi dudoe ka na si ureueng keu, "Hai, meunyoe model-model kah bèk ka beuet. Pakon, reuloh kitab-kitab gob." Dia tak bedah tanah beuet, tapi na ureueng kheun, kon pura-pura kheun. Nyan ho kajak, Kuang beuet, nyan keuneuk peungeut teungku nyan tong lom. Hana soe peucaya teuh lé. Kon. Ha, kon meunan. Nyang nyoe peuki, meunyoe geutanyoe peureulée beubagaih jeuet bak tabeuet teuntang ileumé agama, putuskan hubunganmu dengan syaitan. Kiban cara takoh hubungan dengan syaitan? Na cara. Jangan lagi kamu bermimpi untuk mencari keindahan dunia. Ha, dunia nyoe seb lagée nyang kana nyoe ju. Sabab adak barangkaban takara nyan lé ureuëng ka kaya-kaya maté geutit, lé ureuëng nyang geubloe moto meuhai-meuhai empok sit. Ha, pane na moto jibang ka meuhai ka jaminan sehat. Jaminan selamat. Makin tiga iplueng moto, mungkin meugah meuninggai di bak adat. Ha, bak adat ilée. Ha, tanyoe lagée na droe ju, tapi bék susah-susah. Ileumé bisa merubah karakter geutanyoe. Dari hana göt keu göt. Makiban cara ngat göt. Kalau Allah kepingin hamba itu baik, maka Allah akan mempertemukan orang itu dengan orang-orang baik. Nyang teuh ureuëng göt, ureuëng nyang le meuseulaweuet, ureuëng tem jabeuet. Ha, ilong hana kuyue seumayang bak ureuëng droen, sabab seumayang nyan teupeu wajéb. Ilong nyang kuyue bak ureuëng droen jak beuet. Meunyoe ka jeuet bak neubeuet ka geutueng lé Allah Taala droen roh ureuëng tu, ureuëng teurimong ileumé Allah, teungoh seumayang droen. Meunyoe teukeudi hana neutem seumayang, nyan hana that meurusan ngon lôn. Sabab lôn kon raja. Hana huköm bak lôn. Tugaih lôn, meunyoe ka tameutem-tem, meunyoe teukeudi tajadwalkan bulanan, peue tanggai. Neupeugah bak ureuëng nyoe, poh padub. Ha, nyan berarti hana taseumike peue laén. Peue keuneuk jak ureuëng droen keudeh u Jeunieb ataupun lôn jak lôn keunoe. Hana masalah. Pat taduek, inoe pih jeuet. Ha, nyoe uroe nyoe papa nyang jeuet duek peugah keu balée ju. Ha. Beujeuet keu balée beuet, bék balée mupat tok. Ha, bék balée mupat tok, bék balée peugah salah gob tok. Ha, sigoe-goe tapeugah salah droe teuh. Ha, insya Allah Taala kalau kita mau pasti akan Allah Taala membantu. Awal mula Iblih jipeungeut geutanyoe, ipeujiôh tanyoe ngon ileumé. Meunyoe tanyoe ka han tatem jak beuet, berarti kamu akan terjebak dalam kegelapan. Ad-dunya zulmun. Dunia ini penuh dengan kegelapan, artinya penuh, dipenuhi dengan dosa-dosa. Kalau kamu ingin keluar daripada kegelapan itu, carilah ilmu agama, karena itulah cahaya yang sebenarnya. Insya Allah, meunyoe tameutem-tem, buet nyoe akan mudah. Bék saling geutanyoe membedakan, nyoe tanyoe ngon ka leungkap. Ha, leungkap ngon nyang kana. Na peudagang, ha, na tukang meugadang, ha, nyang le nyoe. Ha, na, nyang le tanyoe teuh manusia cok tarikat musang. Han deungoe malam uroe pih hana geutimang. Ha, jadi, meunyoe taneuk peukong, bék lé peubeda-beda. Ilong lôn peugah contoh bak BMU, BMU na ramé ureuëng. Nyoe BMU nyang teungoh tagrak nyoe, nyang jiteubiet rumoh ka 86 boh, hana ramé ureuëng. Pekerja dalam BMU limong droe. Ayah Sop sebagai pembimbing, lôn sebagai ketua lapangan, ayah pemberi instruksi, saya yang mengeksekusi. Anggota lôn lhée droe. Pak Murtala, Fitriadi, Zainuddin. Ini mereka orang yang berbeda. Pak Murtala, sarjana teknik, lulusan teknik, Fitriadi pertanian, Zainuddin pekerja sosial. Man saboh Aceh ku, peuet kamoe jak-jak. Kamoe meuinformasi bak ayah, geubri instruksi keureuja. Watée ka neubri instruksi lé ayah, baru kamoe peugah haba ngon pat-pat nyang na, baik nyang na di Aceh, di luwa Aceh, ataupun di mancanegara. Nyang taneuk peugah hana tameudawa-dawa, 86 boh ka lheueh rumoh. Nyoe lawét nyoe, meunyoe tapreh bantuan daripada lembaga nyang ka lheueh diakui oleh pemerintah, rab meusaboh rumoh ko hana lawét nyoe. Ha, ka ipeujeuet corona mandum. Ha? Meunyoe gadoh tameudawa, bék ilée tapeugah na rumoh untuk tajok keu manusia, meuweue kaméng boh intim tu. Jadi bék le that dawa. Tanyoe beuna ketua, instruksi ketua patéh, bék peugah-peugah alasan. Tiga waga lhée ga malasan, nyan aturan pih peugah bak droe meunteng-meunteng. Siap mengorbankan diri demi akhirat? Siap. Silahkan masuk. Nyoe tanyoe mantong dalam thon baru Islam. Berhijrahlah yang benar. Peubuet tajak duek nyoe, geutanyoe ingin memulai hijrah kepada langkah yang lebih baik. Nyan ramé-ramé tameudukung-dukung selesai. Ilôn lôn harab bak ureuëng droeneuh. Nyoe ka tameureumpok nyoe. Peue teuma misi geutanyoe tameureumpok uroe nyoe. Nyoe sebagai jawaban lôn, ureuëng droeneuh ka lheueh neujak u Jeunieb. Uroe nyoe lôn jaweueb droeneuh. Berarti persahabatan ureuëng droeneuh lôn, lôn meungon. Bagi lôn hana beda ureuëng. Ngon barangkasoe lôn, lôn meungon. Apakah dia orang pesantren, bukan orang pesantren? Tanyoe bék gadoh ipeungeut lé ureuëng kafé. Hancurnya Islam sekarang karena orang Islam sudah terpisah, terkotak-kotakkan. Hancur ekonomi, hancur segala-galanya. Kita sekarang sedang melawan ekonomi yang sedang dijajah. Kita sedang berperang dengan perang ekonomi. Perang ideologi. Kafé ka sép péng, ipakon sép péng, ipancô tanyoe, irupa minta péng jih. Asai ka taneuk beudôh geutanyoe ureuëng Islam, ka ipeugah teroris. Nyang meuseudeh ka dileu-leu that taduek uroe, até uroe nyan droeneuh ureuëng droeneuh sôk-sôk jai itam nyoe jineuk ya guru. Nyang pulo nyoe, nyang hôi neuk meuya-biya. Nah. Artinya ureuëng uroe nyoe ka mudah teukeujot. Pakon? Ipeuteukeujot-teukeujot. Meunyoe tanyoe taneuk peugah kafé le péng, ureuëng Islam leubeh le péng, sabab leubeh le ureuëng Islam ngon kafé. Bék le syedara meutuwah. Nyoe geutanyoe nyang pat sira tameuduek-duek nyoe. Kita harus ada infak wajib. Ateueh droe, bék peuwajéb lé keudua. Ha? Bék geupeuwajéb lé wakil ataupun bendahara. Wajéb di ateueh pribadi, nyan amal akhirat geutanyoe. Padub? 10 ribée sibuleuen. Ka 10 ribée. Nyang beuna ureuëng telepon, tanyoe na grup. Hai, nyang gohlom setor, setor. Meuhana kupeuteubiet. Meunyoe na meungon ngon lôn hana krieng. Lôn hareuem kumeungon ngon manusia kriet. Pakon? Meukarat keu uroe kiamat. Bék gara-gara kriet ureuëng droeneuh, treb lôn-lôn singoh ideh. Kuke lôn. Ha, idroe ku gét bék na ngon meunyoe kriet. Sabab ngon ureuëng kriet hana teuma peugah haba. Bék lé ibi geutanyoe keumah hai jok. Boh puta musyawarah. Ha ka? Jadi, itanyoe bék tapeukriet droe tilée keu droe teuh. Peue keu 10 ribée nyang tapeuwajéb, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe mudah raseuki, kutamah lom." Nyan infak nyan ho tamé tanyoe, ho nyang peureulée nyan treuk. Na balée peungajian ka peureulée gantoe sek, ya gantoe sek. Nyoe lam kawan tanyoe jeuet teuroyong tanyoe ramé-ramé. Tameuteroyong-teroyong ju. Oh, hanjeuet tamat palée keudroe teuh. Tahôi ureuëng, tapakat, tabi ié droeneuh, neupeudap nyoe that. Nyan sira tajak tamé seng-seng. Ateueh ubong piôh nyan tapeuduek seng. Ya, baru hi peujuangan, bék gadoh cek-cek meuto terus tentu. Ya ke? Ha. Nyan bék ilée meugantoe pelak baru, bék treuk bangkana pelak nyang ka peuék bak grup nyoe béreh tham. Nyan meunyoe roh droe pulang grup, aku duit. Kan hanjeuet, jeuet. Ha, artinya misi pribadi boleh, tetapi misi agama ini lebih penting. Jadi kafé nantong ikheun. Ipeugah lé kafé, neupeugah lé Allah Taala, Allah Taala neupeugah program kafé. "Innalladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Kafir itu kuat sehingga dia bisa membantu menginfak di mana-mana. Tujuan mereka bukan membantu agama, tapi mereka ingin menghancurkan Islam. Hana cerita, kafé jak bantu ureuëng Islam. Kiban cara bak saboh, bak buleuen nyoe jibantu ureuëng Islam? Ipat di Palestina jimak ureuëng. Nyan ka hana logika. Permainan mandum. Tanyoe ureuëng Islam nyang meutem-tem, idroe na ngon, walaupun awaknyan hana itamong dalam grup pios. Na ngon geutanyoe meusidroe dua droe kan na ngon itanyoe nyang jeuet tapakat untuk beurangkaho. Ho nyang tajak, ho nyang tapakat jak, meunyo jih tapakat jak. Nyan ngon nyan, pasoe lé token nyoe. Meunyo ka kameungon bibi. Dapat 10 ribée. Kan keulong, bék le lakée 10 ribée. Lakée baru nyoe 10 ribée, takumpulkan. Dan lé geutanyoe ata nyan ta-audit habéh-habéh keudroe-droe teuh. Ha, karena nyan kan peuleumah-peuleumah. Hamba Allah, hana geubi tuléh nan, hana masalah. Tuléh mantong hamba Allah. Pakon kita bermain dengan uang publik. Ifitnah dengan. Ha, nyoe ka tajak u pulan, na tajak jok breueh meuteue keu rumoh yatim pulet. Ha, tuléh nan beuna data. Soe nyang na watée untuk jak nyan amal kebaikan geutanyoe. Meunyo ka neubantu aneuk yatim, insya Allah droen dalam jaminan Nabi tamong syeuruga. Pakon tajak bantu awak nyoe fakir miskin aneuk yatim? Karena kita juga bukan manusia bagaikan aulia. Hase teungku tatamong syeuruga keudroe teuh. Ngon jaminan Nabi, ngon izin Allah. Allah Taala geubri izin bak Nabi Muhammad untuk bantu umat geutanyoe uroe kiamat. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda" dalam Al-Quran. Muhammad, silahkan engkau membantu orang yang engkau sayang, silahkan berikan syafaatmu kepada mereka, tapi syarat dan aturannya berlaku. Aku Tuhanmu yang menciptakan semuanya. Jeuet ya Allah, man kiban-kiban syarat ya Allah. Nyang peurtama, beumaté seulama iman. Nyang ureuëng nyan jeuet ka bantu. Nyang keudua, nyang jeuet ka bantu Muhammad, bék hamba lôn nyang hana seumayang. Nyang jeuet ka bantu Muhammad awak seumayang. Maté seulamat iman, seulama udeb hana itinggai seumayang. Nyang keulhée Muhammad, syarat barô jeuet tabantu lé gata, bék roh manusia nyang menzalimi antar sesama insan. Nyoe syarat inti lhée boh. Ka hana le that syarat nyan. Usahalah, berusahalah untuk selamat iman. Kiban cara ngat selamat iman? Jangan kekali dirimu dalam dosa. Karena dosa itu berbahaya untuk pribadi geutanyoe dan keluarga tanyoe. Nyang keudua, bék roh tanyoe ureuëng tinggai seumayang. Meunyoe tinggai seumayang bagi, Nabi neupeugah, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa yang meninggalkan salat secara sengaja selama hidupnya, sadar geutanyoe han tatem seumayang. Tanyoe hana sakét, nyang geupeumeu'ah, hana pungo, dan lain sebagainya. Orang yang tidak melakukan salat lima waktu, maka kata Rasulullah, "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Aku tak akan bisa bertanggung jawab dengan manusia yang tak melakukan salat. Soe keuneuk bantu teuh? Nyoe ada hai payah taseumayang ku, meunyoe biah-biah nan seumayang ku. Hana kuyue nyoe. Lôn peugah, tanyoe nyoe peureulée syafaat Nabi Muhammad. Meunyoe peureulée syafaat Nabi Muhammad, bék tinggai seumayang cara meutuah. Ngat roh taseumayang beutatem jak beuet. Ka, nyang keulhée, jangan saling membenci, menyalahi antar sesama. Bék roh tanyoe ureuëng zalim. Baik tazalim keluarga, tazalim aneuk, tazalim tetangga. Artinya, kita hanya mementingkan diri sendiri. Kiban ureuëng zalim, lagée peugah lé Iwan Fals jameun. Menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Nyan zalim. Jadi, bék na akai nyan bak geutanyoe. Meunyoe lhée boh akai nyoe hana bak geutanyoe, insya Allah ka aman. Tanyoe tameudoa uroe malam beurôh dalam kawan manusia nyang seulamat, Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Rabbi ja'alna muqimas shalah, wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikan kami orang yang mendirikan salat lima waktu. Dan ya Allah, pilihlah keluarga saya, keluarga kami untuk selalu melakukan salat lima waktu. Dan ya Allah, jadikan kami orang-orang yang Engkau terimakan doanya. Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, kami telah zalim kepada-Mu. Wa illam taghfir lana, kalau Engkau tak mengampuni kami, ya Allah, wa tarhamna, Engkau tidak memilih kami menjadi orang yang baik, orang yang beribadah kepada-Mu, lanakunanna minal khasirin. Kami ini akan menjadi penghuni neraka-Mu, ya Allah. Allahumma ajirna minan nar, wa walidaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar. Ya Allah, jangan Engkau jadikan kami, keluarga kami, dan mukminin dan mukminat di mana pun berada sebagai penghuni neraka-Mu, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.